Axxam iqewqawen. Am sselṭan ay lliɣ, d acu i yi-ixuṣṣen? Am sselṭan ay lliɣ, d acu i yi-ixuṣṣen? Xeddmeɣ akk ayen bɣiɣ, ur ḍurreɣ yiwen. Xeddmeɣ akk ayen bɣiɣ, ur ḍurreɣ yiwen. Ad d-alim akk, après ad tt-id-nkemmel. C'est bon, tulim-d akk, azul fell-awen. Am sselṭan ay lliɣ, d acu i yi-ixuṣṣen? Am sselṭan ay lliɣ, d acu i yi-ixuṣṣen? Xeddmeɣ akk ayen bɣiɣ, ur ḍurreɣ yiwen. Xeddmeɣ akk ayen bɣiɣ, ur ḍurreɣ yiwen. Ar medden yakk lhiɣ, lǧiran-iw d atmaten. Ar medden yakk lhiɣ, lǧiran-iw d atmaten. Ar medden yakk lhiɣ, lǧiran-iw d atmaten. Am sselṭan ay lliɣ, ur ḍurreɣ yiwen. Am sselṭan ay lliɣ, d acu i yi-ixuṣṣen? Xeddmeɣ akk ayen bɣiɣ, ur ḍurreɣ yiwen. Ar medden yakk lhiɣ, lǧiran-iw d atmaten. Ar medden yakk lhiɣ, lǧiran-iw d atmaten. Aha, yeɛfu Rebbi, a Mehdi Mazeɣran. Donc, am sselṭan ay lliɣ, d acu i yi-ixuṣṣen? Xeddmeɣ akk ayen bɣiɣ, ur ḍurreɣ yiwen. Ar medden yakk lhiɣ. Lǧiran-iw d atmaten. I lukan tura njungli akk lehdur-agi, est-ce que zemren nutni ad d-inin awal-agi? Mkul aql-aɣ nenna-t-id. I nutni, est-ce que zemren ad d-inin akka? Nutni ad d-inin, am la dictature i ttɛiciɣ, la dictature i ttɛiciɣ. D acu i yi-ixuṣṣen? Ad xedmeɣ akk ayen bɣiɣ, ad ttḍurruɣ akk Iqbayliyen. Ar medden akk lhiɣ, s taḍsa n wudmawen, ah. Ah? Anwi d aɛdawen? Leqbayel, Leqbayel akk d aɛdawen. Ah, tanemmirt, azul fell-awen. Amek tettilim? Ḥuddu ḥanu fell-awen irkelli. Yella yiwen yenna-yas yiwen umeslay, yeɛni, lqay, lqay, amek ad d-iniɣ lqay, c'est-à-dire, mačči s taɛrabt awal-agi lqay. Am temda lqayet, am lebḥer lqay, tlemmast l'océan lqay, lbir lqay. Lqay umeslay-agi. Wagi d aqbayli. Yenna-yas nekkini d aqbayli. D'accord, keččini d aqbayli. Ha, nesla-yak-d. Lameɛna tella yiwet n lḥaǧa. Ayen akken ara d-tiniḍ kečč, nekk ur yi-yeɛǧib ara, ayen akken ara d-iniɣ nekk ilaq ad k-yeɛǧeb. Maɛlic a sidi, kečč teɣriḍ, nekkni ur neɣri ara. Ayen ara d-tiniḍ akk ad ɣ-yeɛǧeb. Kemmel. Nekkini d aqbayli. Ma yella keččini d aqbayli, smeḥs-iyi-d kan i nekkini. Ihuh. Après nekkini, ma d aqbayli, azma ad tesmeḥseḍ neɣ ala? Cct! Susem. Ayɣer? Parce que nekkini tekkaɣ. Sɛiɣ tuyat. Kečč ur tettekkaḍ ara. Amek i tettekkaḍ kečč d aqbayli? Anda tettekkaḍ keččini d aqbayli? Ah oui, kečč tesɛiḍ tuyat. Mi anda i tesɛiḍ tuyat? Wuɣur? N wansi keččini? Abba, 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 ur ttpozi ara question-agi. Nekkini d aqbayli algérien. Ok, d'accord. Keččini d aqbayli algérien. Wigi uɣur tettekkaḍ d acu-ten? Ça te regarde pas. Non, ilaq ad d-répondiḍ, amek nekkini s-répondiɣ i kečč xaṭi. Wigi uɣur tettekkaḍ d acu-ten? Aya ma d argaz i telliḍ, tesɛiḍ kečč tinzert. Anef-aɣ i nnif, anef-aɣ i lḥerma, anef-aɣ i tirrugza. Tesɛiḍ anzar keččini. Tettekkaḍ, wuɣur tettekkaḍ? Tettekkaḍ ɣer ddewla. I ddewla-agi d acu-ten? Des Algériens. D'accord. D Leqbayel? Mačči d Leqbayel, c'est des Kabyles, llan Leqbayel. Mi Leqbayel-agi yellan din d acu-ten? Kabyles algériens. Ah bon? D'accord. Ṣaḥa. Les Kabyles algériens, tesɛa tamusni ɣur-sen, axaṭer xeddmen, wukud xeddmen? Un Kabyle algérien xeddmen i ddewla n wayeḍ, n waɛrab, ḥaca ssamaɛ d lmalaykat. Ad tqebreḍ keččini? Après, yenna-yi-d, ah, ur zmireɣ ara kečč a Ḥmed Aberkan. Nɛam, ur tezmireḍ ara. Aql-aɣ ad nettqeṣṣir, ad nhedder. Awa keččini ad d-tegriḍ i lḥebs keččini. Ah oui. Ṣafi, ma nniɣ-d nekk d aqbayli, ad d-griɣ i lḥebs. Ma nniɣ-d nekkini, i d-teqqareḍ ur yeɛǧib ara, ad d-griɣ i lḥebs. Ma ssusmeɣ, ad d-griɣ i lḥebs. Ṣafi, ma beddeɣ, ilaq ad qqimeɣ, ma qqimeɣ, ilaq ad beddeɣ. Tebɣiḍ ad yi-terreḍ baba ayu nekkini? Ha? Tebɣiḍ ad yi-terreḍ nekkini d, isem-is akkin winna, qui change de couleur à chaque fois qu'il change de place? Ha? Burnefri. Tebɣiḍ ad yi-terreḍ akkenni, neɣ? Mi k-in-walaɣ, ad uɣaleɣ d aɛrab. Mi walaɣ aqbayli, ad uɣaleɣ d aqbayli. Umbeɛd, yelha ccɣel-agi. C'est-à-dire, Burnefri-agi, amek i s-qqaren s trumit? Iɛreq-iyi. Wellah iɛreq-iyi s trumit. Burnefri-agi d akamélyon. Voilà. Yufa leḥcic d azegzaw, ad yuɣal d azegzaw. Yufa leḥcic d awraɣ, ad yuɣal d awraɣ. Yufa les égouts d iberkanen, ad yuɣal d aberkan. Akken bɣiɣ ad xedmeɣ nekkini. Wellah ma zemreɣ. Dina la vérité. Teqreḥ-iyi uqerruy-iw. Ur zmireɣ ad iliɣ deg umkan n yiwen. Ur zmireɣ ad ɛiceɣ di la coquille n wabɛaḍ nniḍen. Nekk d aqbayli, ad qqimeɣ d aqbayli. Xas ssneɣ la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Neɣ ssneɣ تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى, neɣ amek i s-qqaren akken. Lameɛna nekkini, ssneɣ kan taqbaylit. D ayen ssneɣ. Ayen i d-ḥefḍeɣ. Luk d wayen lliɣ. Ayen i d-ḥefḍeɣ ar wiyaḍ, neɣ ayen i s-ḥefḍen ar wiyaḍ, s uɛekkaz, neɣ s ddreɛ. Am yisem-iw, ah, Ḥmaddu. Tu crois que bɣiɣ ad t-sɛuɣ nekkini? S ddreɛ ad t-sɛiɣ. Wellah, lukan d Iṛumyen axir i yi-semman Jean-Marc neɣ Bernard wala Ḥmaddu. Ttneḥcameɣ. Ad s-sleɣ ula d timesliwt. Wamma ma ad t-id-yadder Uṛumi, neɣ Waɛrab, neɣ Uqbayli. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Cwi kan, asmi d-nudaɣ dɣa ɣef Ḥmadu-agi, ufiɣ Axmad i s-qqaren, waqila c'est juif. C'est bon, ha nsellek-aɣ nekkini. I win umi semman Karim, Nurdin, Ḥimardin, Ɛebdelqader, ay aqbayli, yečča-k Fox. Ya Rabaḥ, ya Ferḥat, ya Nasim, ya Lyas, yečča-ken Fox. Cwi kan, nekkini mačči deg widak i d-ɣliɣ. Mačči deg widak akkenni, asma Allah, 99 asma Allah. Lazem, dɣa cfiɣ, i la mairie xedmen la liste n yismawen n Ṛebbi, akken ad semmiḍ imi-k s ddreɛ. Ma tesɛiḍ imi-k, ad semmiḍ akken. Bac akkenni ur yettili la Jigurṭa, la Massinissa, la Ɛezrayen, la Qessam, la Burẓwar, ad yili Ɛebderreḥman, ad yili Ɛebdelqader, ad yili Ḥimardin, Nurdin, Ḥasan, Lḥusin. Lḥasan, Lḥusin, nekkni s Leqbayel dɣa. Ḥsen d Lḥusin. Nerra-s annect-ila s teqsiṭ-nni. Ihi acḥal n tlawin ad tesɛu sin n warraw n leḥram d inaten, les jumeaux. Yiwen ad s-semmi Ḥsen, yiwen ad s-semmi Lḥusin. Wissen Leqbayel ma sɛun-d, Leqbayel-nni n zik, tarbaɛt-nni n Massinissa, ma sɛun-d les jumeaux neɣ ala. La sɛun-d 14 kif kif-iten. Yerna jamais Ḥsen d Lḥusin. Après, ufiɣ-d Ḥmed d Lḥusin mtafaqen. Ur d-ufiɣ ara Ḥsen d Lḥusin mtafaqen. Ufiɣ-d Ḥmed d Lḥusin mtafaqen. Ad rren lehna i Izzayriyen. Talwit, aɛṭik ṣṣeḥḥa, Lwennas. Aḥlil. D ayen ara d-nini. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwet n lḥaǧa. D tameqqraḥant, mi ar ɣur-i nekk d tamectiṭuḥt. Ahat kunwi ad tettwalim d leɛǧeb. Nekkini ttwaliɣ-tt aṭas aya d tamecṭuḥt. Walaɣ kra n yemdanen, mi d-yusa akka ṛṛayes n lǧemhuriya, تبت يدا أبي لهب, mi d-yusa akka ṛṛayes n lǧemhuriya, lebladna, yeǧǧa leblad n Leqbayel. Ur d-yewwi ara passeport, ur d-yewwi ara, ulac lviza, ulac ddin n Ṛebbi Muḥemmed, yerna ay ihedder, ass-nni ǧǧiɣ leblad n Leqbayel. Amek tusiḍ-d ar leblad n Leqbayel, ur tesɛiḍ la passeport, la lviza, la ddin n Ṛebbi n yemma-k? Amek nekkini, en tant qu'Algérien, xedmeḍ-iyi-d passeport, l'extrait de naissance, ddin n Ṛebbi n baba-k? Amek akka-yi? Acu d akka ccɣel-ayi? Sefhem-iyi-d kan, a Si Tebboune. Ǧǧiɣ leblad n Leqbayel. Tenniḍ-t-id s uqemmuc-ik, sliɣ-ak, sliɣ-ak. Tenniḍ-d leblad n Leqbayel, steṛḥbu bina, acu akken akk i d-thedreḍ. Blad ur d-yenniḍ ara menṭiqa. Tettuḍ. Tɣefleḍ. Yerna bla lviza, truḥeḍ s lɛesker-ik, tuɣaleḍ d acikur, tuɣaleḍ d acikur i Tizi Wezzu. Ha? Bien sûr, llan warraw n leḥram, c'est normal. Partout, c'est comme ça, hein. Am ibawen ɣef lluḥ. Ah, c'est normal, c'est normal. Nekkni ur ɣ-d-uqan meɛna, parce que si zik neẓra. Ça existe. Ça existe, ulac lḥebb ur nesɛi ara kurfa. Ça existe. Nessen-it akk, lehdur-agi, nessen-iten. Meɛna acu yettɣiḍen lḥal? Iɣaḍ-iyi lḥal. Ugad-nni yellan dagi di Fransa, rewlen s yihenna, wa iruḥ-d ḥerraga, wa iruḥ-d uẓar ddin n Ṛebbi n baba-s. Waḥed s 100 melyun, wa yefka leɛǧeb ahat, yefka ula d tameṭṭut-is i lǧadarmi neɣ i ipulisen bac ad d-yawi passeport. Yettdifendi-t. Ixeddem les lives. Yettɛeggiḍ. Dagi di Fransa i yella. Amek ruḥeɣ-d rewleɣ-d fell-asen ar Fransa, mazal ad ten-id-ttadreɣ ad sdifundiɣ. Anwa i d-isrewlen? D nutni. Amek ara ten-difundiɣ ass-agi? Acuɣer i d-rewleɣ ɣer Fransa? D acu-tt Fransa-agi? D taɛdawt. Tenɣa-yi jeddi nekkini. Baba tessekcem-it ar lḥebs. Ahat maḍi ulin ula d yemma. Neɣ setti neɣ wayeḍ. Ur ẓriɣ ara. Anda ẓriɣ nekkini. Lameɛna, aql-i ar ɣur-sen. Amek ass-agi? Ayɣer i d-ruḥeɣ ar ɣur-sen? Anwa i d-ixuqer? D Iṛumyen i d-iwwin s ddreɛ ar dagi? Jamais. D wigi i d-issufɣen s ddreɛ ar Iṛumyen nni i yellan d aɛdawen-iw d ṣṣeḥ. Yerna ad ten-ttcekkireɣ widak n dihin, ad ttergimeɣ wigi n dagi. Ala, ur ttergimeɣ ara wigi n dagi. Am sselṭan ay lliɣ, d acu i yi-ixuṣṣen? Xeddmeɣ akk ayen bɣiɣ, ur ḍurreɣ yiwen. Dagi, akkagi lliɣ, mi dihin xaṭi. D tamurt-iw ur lliɣ ara am sselṭan. Ar medden yakk lhiɣ, lǧiran-iw d atmaten. Lḥar d atmaten. Yerna wayen d aberkan, wayen d aṛumi, wayen c'est un Suédois, wayen c'est un Scandinave, wayen c'est un Norvégien, wayen, mais xuya, d atmaten, bla Rebbi ar d atmaten. Mi dihin, sɛiɣ yiwen n lǧar-iw d aɛrab d aɛdaw. Yiwen d aɛdaw. Dagi sɛiɣ acḥal n lǧiran, kul la race deg-s, jamais lliɣ d aɛdaw-nsen. Ad kkreɣ ṣṣbeḥ, bonjour, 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 au revoir, bonjour. Dihinna, ad kkreɣ ṣṣbeḥ, tiṭ. Tagi d yiwen, tiṭ. Ma teṭṭifeḍ ara virage, bla Rebbi ar d netta. Mxemmeḍ aksida, ah. Ma ur d-turiweḍ ara, ad tihenna, nafṭa. Ma ur tezwiǧeḍ ara, Mḥend Ufella. Anda akka tessaweḍ? Anda akka nessaweḍ? Ur yektib ara. Ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Ur yektib ara. Asmi lliɣ am kunwi, wellah ruḥeɣ deg-sent. Asmi d-ukiɣ cwiṭ dduqseɣ, ur ddiɣ ara yid-wen, wamma aql-i am kunwi. Ttɛiceɣ daxel les ordures, rriḥa, ayennat. Lmesk llil, lɛenber, Muḥemmed Rasulullah, ǧahennama, lǧennet. Cwi, cwi rewleɣ syin-a. Dagi ur sɛiɣ la lmalaikatu. Saṭi wwiɣ-d aqjun dar. Xaṭer anda yella uqjun, ulac lmalaikatu. Wwiɣ-d aqjun, ssufeɣ-iten. Dagi d yiwen, tis snat aql-i ɣer Iṛumyen. La ḥalal, la ddin n Ṛebbi. Ssaɣ aksum uḥluf, ufiɣ iman-iw, ccrab, am nekk am Iṛumyen, ayɣer i d-ruḥeɣ ɣer dagi? Ruḥeɣ-d bac ad ččeɣ ḥalal. Uṭas n Iqbayliyen i ttwaliɣ dagi, ay atmaten, arraw n leḥram, ibaṭaren ifuḥan, dagi di Fransa. Ad iruḥ ar Waɛrab ad d-yaɣ aksum. A mmi-s n leḥram, ay abaṭar, ay aqbayli afuḥan. Tumneḍ aksum n Waɛrab, a ddin n Ṛebbi, deg yemma-k yettawi-t-id di Rungis. Anda akken i d-yettaɣ Leclerc, i d-yettaɣ Lidl, i d-yettaɣ akk ayen ttawin-t-id, wellah, llan Waɛraben ar d-yettawin aksum di les poubelles-nni n Rungis, znuzun-t ḥalal, iṭeḥḥanen am kunwi ay Iqbayliyen, ay ibaṭar. Ur tsetḥim, ur tenneḥcamem. C'est quoi, c'est quoi ḥalal, c'est quoi? Ça veut dire quoi? Ça veut dire quoi ḥalal-agi-nwen? D acu-t? Di Fransa ḥalal. Déjà, la terre française-agi n'est pas ḥalal. Truḥeḍ-d ar wakal-is déjà, aman tettesseḍ dagi, neɣ ayen i d-xeddmen akk Iṛumyen s ifassen-nsen, aportable-nni teṭṭfeḍ akken, il n'est pas ḥalal. Ad tfehmeḍ ay aqemmayli n yiḍan neɣ ala? Ad takiḍ neɣ? Moi, je m'en fiche des Arabes. Je m'en fiche, je parle pas aux Arabes. Ils ont le droit de défendre leur arabité, ils ont le droit de défendre leur islam, ils ont le droit, c'est à eux, je m'en fiche. Moi, je suis contre les Kabyles qui défendent akk annect-agi, qui ne défendent pas leur bien à eux. les origines-nsen, laṣel-nsen, ad tafeḍ ad ixemmem live, ad k-yini, astaɣfir Llah, iḥreq ddin n Ṛebbi deg yemma-k. Neɣ ad k-yini lḥemdullah, neɣ ad k-yini ssalamu ɛlikum, ḥna ɛeddin imawlan-ik, a yiwen rrxis. Ṣṣeḥḥa ur tenneḥcam. Ad d-yerwel i Fransa, mi d-yewweḍ ɣer Lispan, ad d-yerwel, isem-is, i Lezzayer, mi d-yewweḍ ɣer Lispan, iwet aqerru-s ar lqaɛa, mi d-iruḥ ɣer Fransa, yettnadi lǧameɛ, anda ara iẓẓal. Ḥareq ddin n Ṛebbi-k. Ma d argaz keččini. Ḍaḥ ma tsetḥiḍ, ma tettneḥcam. Je comprends pas. Acu-tt la faiblesse-agi? Anda akka tella, acu-tt la faiblesse? Dɣa ṣṣeḥ-ik a Ṛebbi ad d-ittiri fell-ak, ad k-id-iqas keččini, ay aqbayli aṭḥan. Yemma-k tenker-tt, baba-k tenker-t, laṣel-ik tenṭel, wellah ma yeẓra akk teksistiḍ. Ẓriɣ anwa i k-iḥekmen keččini, iḥkem-ik cciṭan rrajim. I k-iḥekmen, iḥkem-ik cciṭan, Ṛebbi dayen, issufeɣ-ik-id i la liste-nni-ines, c'est bon. Nekkini d Ṛebbi i yi-iḥekmen. Parce que je défends ma kabylité, je défends ma mère, mes origines. Ṛebbi iḥkem-iyi nekkini, Ṛebbi iḥkem-iyi. Ẓriɣ iḥkem-iyi. Parce que je suis d idammen-iw i ttkafaḥeɣ. Ma keččini, ay aṭeḥḥan, keččini iḍeqqer-ik ar cciṭan. Iḍeqqer-ik ɣer cciṭan i k-iḥekmen. Ay KDS, ay aṭeḥḥan, ay aqbayli itebɛen tineslemt, iheddren s taɛrabt ula di Fransa. Kečč d cciṭan i k-iḥekmen. Cciṭan-inek i d Ṛebbi-inek. D'ailleurs, truḥeḍ deg-sent. Da neɣ dihin. Ttban akk fell-ak tafat akk. Tanemmirt a Ḥuddu Ḥnu fell-awen, qeṣṣreɣ ciṭuḥ, jehleɣ. Dɣa ɛyiɣ quand même, mais j'essaye de, smeḥt-iyi, le sujet yewɛer ciṭuḥ. Yewɛer-iyi même nekkini amek ad t-id-uqmeɣ, mais j'espère que ahat, je suis, ahat, quand même, j'étais un petit peu à la hauteur d'expliquer, neɣ de passer mon message. Tanemmirt a Ḥuddu Ḥnu fell-awen, ḥemmleɣ-ken aṭas.